Usibonile, usibonile, usiqinile, yephelisa. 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 Usibonile, usibonile. Haleluya. Wadla Jesu. Walamba Satan. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. It's nice to be here. Kumnandi ukuba lapha. Ndithathe ithuba ke nami bangcwele ndibulise umoya ingcwele okhona phakathi kwethu. Bulise utata, umama, obhuti, osisi, abantwana abancinci ngegama lenkosi Yesu Kristu umfeli wethu. Amen. Ndingutata ke mna ke umonakali ifani ndingowase Mount Frere, ndihlala apha eCase River, ndikhonza uThixo kule ndawo. Haleluya. Ndisindisiwe ke, ndiyamthanda uYesu kakhulu, wayinceda impilo yami. Haleluya. Izono zami zixolelwe, ndiyayikholwa loo nto leyo. Ndisemzameni ke yokuba nam ngelinye ilanga ndingadlulwa. Haleluya. Ndizame semzameni. Haleluya. Akathi umpostile uPaul zonke izinto ezaziyinzuzo ndathi nxa wazana naye ndazibona ziyinxwaleko. Haleluya. Siyabonga kuThixo ke bazalwane, sikhona kule ndawo size kuye bona abantu abahle abamthandayo uThixo. Kasizishayele izandla kakhulu. Haleluya. Haleluya. Siyabulela ku MC wethu esiphathele uhlelo kamandi kangaka. Kuyabonakala bazafuneka sil adjust ixesha eli. Size sizilungiselele bazalwane. Sazi basawugoduka noma ngo3 kwenzela uba singazi uba bona ngoku MC Lubusi ikhawuleze wayiyeka nxa ijonge ixesha. Ngoba besafuna ukuya khona. Haleluya. Ngoku sibethwa lixesha lisibetha lisibuyisa nganeno. Haleluya. Kodwa kuThixo uzosinceda. Haleluya. Siyambonga kuThixo ke bazalwane ngako konke ozoqhubekileyo kule ndawo manqina nako konke okuqhubekileyo. Silapha ke sizokhonza uThixo. Haleluya. Siyambulela ke futhi uThixo ozivezayo ngendlela zonke. Haleluya. Xolisela abazalwana abangekhoyo phakathi kwethu. Tata uMnuku uphangele, Mamkhungo uphangele, Soso ujike endleleni, Maxaba uphangele, Umlandeli uphangele. Haleluya. Abana haleluya. Oh, ndicinga ukhona ummissionayo umntakambanga. Bonke nje abazalwana abangekhoyo phakathi bazalwane ningababoniyo phakathi kwethu sibaxolisele. Haleluya. Simbona uba uRhila apha phambi kwam noba uJonas. Haleluya. Nangu uba umzayi ingathi khona into afuna ukuyitsho. Haleluya. Ufonele ekuseni. Amen. Umphathi wakhe wathi khona ingxaki nje abanayo ufuna uba abe khona. Okay. Amen. Hayi ke siyamxolisela uba uRhila noba uJonas. Haleluya. Sikhona ke thina bazalwane. Bonke nje abantwana bakaThixo abangekhoyo sibaxolisele. Cela nje bazalwane bakwakhona abantwana bakaThixo abaqalayo banathi nje namhlanje, bathi nje izandla zabo abaqalayo banathi kule ndawo. Ayishayele inkosi izandla bazalwane. Shayela uNkulunkulu izandla kakhulu. Haleluya, haleluya. Siyambonga uThixo. Haleluya. Siyambona yabase baseMobi, sibaxolisele nababekho. Haleluya. Manje bakhumula one by one, baninzi wena abantu balapha kangangoba bengcola noma mthwana izolo ba umzayi ndithi sisemthandazweni omkhulu yoba Thixo sinikeze indawo ethe gabalala esizakwazi ukududa sikhonza uThixo kuye. Kodwa ke lonto leyo uThixo uzawuyenza, bazalwane. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Sikhona ke thina apha sizonqula uThixo, socela usisi azosibulisa, asazise yena. Haleluya. Azazise nje yena. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuyiki eze nje ngaphambili. Haleluya. Sizohlabelela ingoma emandi ethu "Sibonile". Usibonile. Kwavela umoya omkhulu, imikhumbi engasayi phambili, kodwa uYesu Kristu kuthiwa wawenza ummangaliso wokuthi ahambe phezu kwamanzi. Yes, Lord. UPetros yena phayana kuthiwa wathi, "Nkosi, ukuba nguwe nyhani lona, ndibize ndize kuwe." Oh, yes, Lord. UYesu Kristu ke ngumntu wemimangaliso yenzayo, ofuna ukulandelwa igama lakhe, siphakamise lona. Kuthiwa uPetros ke apho waphuma naye, wahamba phezu kwamanzi, kodwa into yambethayo lukholo oluncinane. Ukholo oluncinane yiyo ke yona nto isibetha kakhulu. Ngokholo oluncinane uyakwazi uzika, kuba siyeva uPetros wayezika phaa, kodwa wathi, "Nkosi, ndisindise." Nanamhlanje ke sisafuna abantu abanjalo abazathi, "Nkosi, ndisindise," noma betshona kwii-situation ezinjani, kodwa uthi, "Nkosi, ndisindise, kuba ndingowakho, Baba wethu, ndingowakho, ndilawule, ndiqondise, kuba nguwe ohlelileyo ngam." Masihlabeleleni ingoma ebalulekileyo. Sizawucela abantu Nantiya.